An tseachtain seo tá muid i gContae Louis Walsh agus tá muid chun tarraingt téada a reáchtáil anseo i Meánscoil Mount Saint Michael i gClár Chloinne Mhuiris i gContae Mhaigh Eo. Ach sula casann muid leis an dhá fhoireann, ba mhaith liom roinnt blúiríní eolais a thabhairt daoibh maidir leis an scoil seo. Tá suas le 500 dalta ag freastal ar Mheánscoil Mount Saint Michael i gContae Mhaigh Eo. Cuireann an scoil béim faoi leith ar chúrsaí cultúrtha, agus bhuaigh Shania McDonagh ón tríú bhliain comórtas ealaíne Texaco 3 bhliain i ndiaidh a chéile agus tá rian na healaíona le feiceáil ar bhallaí na scoile. Mheall daltaí ón cheathrú bhliain na sluaite chuig an scoil leis an gceoldráma Hairspray cúpla mí ó shin agus bíonn cór na scoile páirteach sa chomórtas Cór na Scol gach bliain. Go haonarach bhain Aedín Nic Mhaicín Craobh Oireachtais sa chláirseach amach agus ghlac Michelle Sarsfield ón séú bhliain páirt sa chlár Got to Dance. Tá traidisiún láidir spóirt le fáil i Scoil Mount Saint Michael ar nós cispheil agus eitpheil. Agus tar éis airgead a bhailiú le páirc nua a thógáil, bhuaigh an scoil a gcéad Craobh na hÉireann sa Peil Ghaelach amach i 2010. B'in é eolas na scoile ach anois tá sé in am tabhairt faoin tarraingt téada. Feicfimid cé atá cróga, cé atá ábalta, cé atá in ann don tarraingt téada! A dhaltaí, a dhaoine uaisle sa mbaile, cuirim in aithne daoibh na múinteoirí! Bhuel, nach bhfuil na múinteoirí ag breathnú go hálainn thall ansin ach roimh a chuir muid tús leis an tarraingt, ba mhaith liom cúpla ceist a chur ar roinnt de foireann na ndaltaí. Alicia, abair liom, cén sórt traenáil a bhí i gceist? Bhí muid suas gach lá ag traenáil sa scoil agus bhí personal trainer againn so tá muid réidh agus protein shakes agus gach rud so. Tugann na protein shakes go leor fuinnimh dhuit. Agus Helen, abair liom, cé chomh tábhachtach atá sé dhuit bua a fháil ar na múinteoirí inniu? Sé an rud is tábhachtaí ar domhan. An rud is tábhachtaí ar domhan, dar léi. Agus an cheist ba mhó, Clíona, abair liom, caithfidh go bhfuil duine eicínt ar bhfoireann na múinteoirí nach dtaitníonn leat. Cé a bhfuil tú ag iarraidh a fheiceáil ar a thóin le linn an tarraingt téada inniu? Miss King, mar is í an príomhoide. Miss King bocht, bí ag faire amach. Bhuel anois, tá sé in am na múinteoirí a chur in aithne daoibh. A mhúinteoir, ainm agus ábhar. Brendan Hession, Béarla. Tríona Geraghty, Gaeilge agus Fraincis. Evelyn O'Connor, Béarla agus Fraincis. Mary Grealish, Ceol agus Creideamh. Karen Mitchell, Tíos agus Creideamh. Fionnuala King, an Príomhoide. Tá foireann bhreá láidir ag na múinteoirí. Anois tá sé in am na daltaí a chur in aithne daoibh. Ainm agus aois. Clíona McCabe, 15. Nicole Dillon, 15. Alicia Coleman, 16. Helen Nic Giolla Mhuire, 15. Niamh Nic Cinnéide, 16 bliana d'aois. Sorcha Ní Lochlainn, 15 bliana d'aois. Tá sé in am tús a chur leis an tarraingt. Múinteoirí, an bhfuil sibh réidh? Daltaí, an bhfuil sibh réidh? Mar sin, i gceann 3, 2, 1, tarraing! Tá sé cothrom go leor anseo. Ceapaim go bhfuil ag éirí beagán níos fearr le na múinteoirí anois. Tá sé beagnach ag na múinteoirí. Tá sé beagnach thart. Beagnach ann. Mí-ádh, tá sé thart, lads, tá sé thart. Bua ag na múinteoirí! Bua ag na múinteoirí an uair seo! So Fionnuala, an bhfuil aon rud le rá a't? Táimid an-sásta. Bhí fhios againn go bhfuilimid an foireann is láidre. Bhuel, bhí sé tuillte go maith ag na múinteoirí an tseachtain seo, ach anois tá sé in am don bhronnadh! Tá an comórtas thart, is iad buaiteoirí na seachtaine seo ná na múinteoirí, bhí sé tuillte go maith acu, ach ar dtús báire ba mhaith liom labhairt le na daltaí. Lads, céard a tharla? Bhí mé ag ceapadh go mbeidh an bua agaibh. Tá fear ar foireann na múinteoirí. Is léir go bhfuil an fear sin breá láidir mar thóg na múinteoirí an bua leo. Fionnuala, táim chun an corn iontach seo a bhronnadh ort ar shon na múinteoirí ar fad. An bhfuil aon rud le rá a't? Bhuel, just tá an-áthas orm an corn seo a ghlacadh ar son na múinteoirí. Bhuel, comhghairdeachas libh. Mar sin, tá an tarraingt téada thart. Go dtí an chéad uair eile, uaimse Seán Bradshaw, uaidh na múinteoirí, uaidh na daltaí bocht. Agus uaidh an slua ar fad, slán go dtí an chéad uair eile!